وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. قرابة التابعين وتابعين بإحسان إلى الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وإلى روح سيدنا الجنيد البغدادي وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيد محمد بن عبد الكريم سلمان المدني وقطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وقطب الأحوال سيد محمد بن عبد الكريم سلمان المدني وقطب العلوم محمد ثم إلى روح أبي محمد الذي مع الوجه وشيخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا أن الله يعلي درجاتنا الجنة ويغفرنا بأسرارهم وأنواعهم وعلومهم ونفاتهم وأسرارنا، وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، وأن الله يدخلنا وإياهم أجمعين جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama yaitu mengetahui akan makna dua kalimat syahadat, yaitu yang dikata ilmu usuluddin dan ilmu tauhid, dan ialah yang dikehendaki sebutannya di kitab ini bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui atau mengenal pada Tuhannya Azza wa Jalla. Jadi setiap orang yang beriman, orang Islam, wajib baginya mengetahui tentang Allah. Belajar ilmu tauhid itu diwajibkan kepada setiap perorangan. Umpamanya di rumah ada abah, ada mama, ada anak. Nang anak ini umpamanya berumur sudah balik, lalakian. Nah, wajib bagi abah atau suami dan istri wajib mengetahui tentang ilmu tauhid perorangan. Kalau pang di rumah itu saya ikut aja umpamanya suami aja yang tahu, bini kada tahu, maka bini kada tahu badusa. Jadi wajib perorangan wajib tahu tentang ilmu tauhid dan ilmu fikih dan ilmu tasawuf. Jadi tiga ini wajib perorangan mengetahuinya, baik itu suami atau ayah atau istri atau ibu atau anak yang sudah balik. Bila sudah balik, ya lalakian kira-kira baliknya berapa umurnya? 17 kah? Nah, bila umurnya 17, wajib lawannya juga mengetahui tentang ilmu tauhid. Bila kada tahu, maka bisa. Kemudian yang wajib dan yang mustahil pada Allah Ta'ala, dan yang harus padanya artinya pada Allah Ta'ala. Demikian pula yang wajib bagi segala Rasul alaihi wassalatu wassalam.
Jadi wajib lawan kita pertama mengetahui tentang sifat-sifat Allah yang disebut sifat 20. Jadi sifat yang wajib bagi Allah itu berjumlah 20 sifat. Yang mustahil ada 20 sifat, yang harus ada satu. Jadi yang wajib bagi Allah mempunyai sifat ada 20. Dan yang mustahil ada 20 mustahilnya artinya lawanannya. Dan yang harus yaitu satu. Dan wajib lawan kita juga mengetahui tentang sifat-sifat Rasul, terutama sifat Rasulullah. Rasulullah itu mempunyai sifat ada 4. Pertama siddiq, yang kedua siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Itu wajib kita mengetahuinya. Jangan sampai kita kada tahu. Sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu yaitu pada hak dua kalimat syahadat adanya. Adapun ilmu pengetahuan lain rukun Islam, yaitulah yang maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atas seumpama sembahyang, puasa. Nah, jadi wajib juga kita sesudah mengetahui ilmu tauhid yang sifat Allah tadi. Kemudian kita juga wajib mengetahui tentang sembahyang. Itu wajib perorangan. Nah, di rumah itu wajib kita sebagai suami melajari bini tentang sembahyang. Wajib kita melajari lawan anak tentang sembahyang. Jangan sampai kita kada melajari. Bila kita kada melajari, nanti kita akan ditanya oleh Allah. Itu ada pernah di dalam hadis Nabi, sesudah hari kiamat kemudian lalu ditimbang amal ibadah sekalian hamba, lalu dipanggil seorang ayah, seorang suami. Seorang suami ini sudah siap, tangan kanan batis kirinya, batis kakinya, batisnya yang sebelah kanan sudah masuk ke dalam surga. Lalu hendak memasukkan batis yang kiri ke sebelah ke dalam surga, tiba-tiba ditahan oleh Allah. Kenapa? Karena istrinya hendak dimasukkan ke dalam neraka. Ujar malaikat, wahai seorang perempuan, kenapa kamu kada hendak masuk neraka? Ujarnya, karena waktu di dunia suamiku kada melajari aku tentang sembahyang, kada melajari aku tentang rukun Islam. Jadi laki yang hendak masuk ke dalam surga kada kalah masuk ke dalam surga lantaran bininya hendak masuk ke neraka. Lalu ditanya di kiau nang suami ini siapa? Ini ialah bini ikam. Iya, kenapa? Inya hendak dimasukkan ke dalam neraka, tapi nya kada mau. Kenapa? Karena ujarnya, bujurlah waktu di dunia ikam kada pernah melajarinya tentang sembahyang, kada pernah melajari tentang puasa, kada pernah tentang melajari mendidik anak. Pas kada kawa masuk ke dalam surga. Asalnya anak masuk ke dalam surga, kada jadi masuk ke dalam surga. Lantaran apa? Lantaran meninggali bini kada tahu tentang sembahyang. Jadi wajib lawan kita sebagai suami mendidik istri, mendidik anak-anak kita. Kalau kita kada kawa mendidiknya,
maka kita suruhnya belajar di majelis-majelis. Apalagi kita kan di sini di Banjarmasin ini banyak majelis-majelis ilmu. Mun kita kada sanggup pelajarinya, suruhnya belajar di majelis. Jangan kita biarkan. Bila kita biarkan, karena kita kada bakal masuk ke dalam surga. Jadi oleh sebab itu wajib lawan kita melajari bini dan anak-anak kita tentang sembahyang, puasa, tentang ilmu tauhid, tentang ilmu fikih dan ilmu tasawuf. Kalau bibinian itu nang diwajibkan benar mengetahui tentang fikih. Sebab bibinian itu banyaknya kada tahu tentang fikih. Di antaranya tentang masalah, maaf ya, kalau berpandir maaf ya, tentang haid. Bini itu kalau haid lah. Haid. Nah bini itu banyak kada tahu tentang haid. Berapa haid, lamanya berapa, kebiasaannya berapa, sekurang-kurangnya haid. Itu wajib lawan kita suami yang melajarinya. Bibinian itu nang selama-lamanya atau selawas-lawasnya uzur haid itu adalah 15 hari. Kemudian nang terbiasa berapa? Seminggu. Sekurang-kurangnya sehari semalaman. Nah bibinian itu penting. Bibinian memang kada ada qada sembahyang, tapi ada qada sembahyang. Maka ya Pak, umpamanya ini contohnya, inya pas umpamanya kebiasaannya imba zuhur jam 1 pas uzur, bila jam 1 imba zuhur datang uzur, ya kah? Lalu orang azan zuhur, mbah azan, orang sembayangan, lalu inya melambatakan sembahyang yang zuhur, akakai nagin dulu di jam 2 atau jam setengah 2 hanya sembahyang, ya kah? Pas berdaya setengah 2 anak sembahyang, tiba-tiba datang uzur haid tadi. Nah, ada kawal lagi sembahyangnya kah? Ada sembahyang lagi sebabnya uzur. Nah, lalu sehari, 2 hari, 3 hari, sampai seminggu habis uzurnya. Habisnya umpamanya pas asar. Nah, mbah itu cepat-cepatnya mandi bebersih, mandi wajib. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'al badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Itu niat umum, ada niat khusus. Kalau niat itu termasuk niat mandi wajib, niat haid, dan niat nifas. Itu umum. Ada yang khusus. Nawaitu liratil hadasil akbar, nawaitu liratil haidi an jami'al badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Sahajaku mandi wajib, mengangkatkan hadas haid fardu atasku karena Allah Ta'ala, itu khusus. Nah itu niatnya. Jadi dimulai mandi sebelah kanan mengubur sebelum banyu gugur. Di dalam hati sudah sahajaku. Jangan tadahulu niat hanyar banyu gugur, atau tadahulu banyu hanyar niat. Bila kayak itu maka kada sah mandinya. Itu banyak orang kada tahu, ya kah? Amun kada belajar pasti kada tahu, ya kah? Nah lalu wajib lawan kita sebagai suami melajarinya, tajirinya di rumah. Pas takkan kita kada tahu juga, bini kada tahu, kita kada tahu, anak kada tahu, sarumahan berdosa. Jadi wajib kita belajar, ya kah? Takun lawan guru kayak cara mandi nang wajib, ya kah? Belajar bakarina. Jangan ilmu itu, jangan ilmu dangaran.
Makarinah belajar ya Allah, tampulu banyak tuan guru yang ada di Kalimantan. Belajar lawan sidin makarinah supaya kita selamat. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Tiap-tiap kamu adalah pemimpin. Nanti kepemimpinan kita akan bakal kita menjawabkan. Tak kuning nah lawan kita ya kah. Jadi wajib lawan kita melajari tentang pertama tadi lawan bimbingan ilmu fikih. Nah, pas habis asar cepat-cepatnya mandi, imbah mandi kemudian sembahyang asar. Imbah sembahyang asar wajib inya mengqadha sembahyang zuhur. Nang sebelum asar tadi zuhur kalau wajib inya sembahyang zuhur mengqadha. Kemudian wajib langnya sembahyang zuhur nang inya melambatakan tadi. Wajibnya itu mengqadha sembahyang zuhur itu. Nah, imbah belajar kan itu, imbahnya sembahyang zuhur mengqadha hanyar selesai kewajibannya. Nah, jadi jangan sampai kada tahu nya kayak itu. Jadi memang kada qadaan bagi bimbingan sembahyang wajib, tapi ada qadaannya nang waktu nang inya melembetakan. Pertama, yang kedua waktu nang beriringan antara wajib sembahyang tadi, ya kah? Nah, waktu-waktu yang berkaitan waktu seperti umpamanya itu karena musafir ya lah, nang ada jamak takdim, jamak takhir, tak ada itu tentang orang-orang musafir. Nah, jadi wajiblah dilajari lawan bini tentang sembahyang itu. Jangan sampainya kada tahu. Nah, kemudian tentang puasa. Ini bimbingan juga banyak tertinggalkan puasa. Puasa bimbingan kalau inya sedang hamil, inya boleh kada puasa. Tapi karena wajib mengqadha puasa di sesudah sembahyang sesudah habis puasa. Lalu pas ada sempurna puasa sunat bulan Syawal. Nah, lalunya karena mengqadha puasa disertakannya dengan melaksanakan sembahyang puasa sunat di bulan Syawal. Niatnya kayak apa? Sahajaku puasa esok hari daripada mengqadha bulan puasa serta puasa bulan Syawal, karena Allah Ta'ala jangan dibuat sunat, karena jangan apabila ini dibuatnya sunat maka kada termasuk wajib. Jadi sahajaku mengqadha puasa di bulan Ramadan serta melaksanakan puasa di bulan Syawal karena Allah Ta'ala. Nah, itu boleh disertakan. Nah, jadi bagi perempuan waktu haid ini juga pada wajib puasa. Karena sesudah habis puasa wajibnya mengqadha. Yang sunat atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukumnya, bermula dalilnya dari kitab Zubat. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Artinya tiap-tiap orang beramal dengan tiada ilmu, maka amalnya itu dibalikkan kepadanya
yakni tiada dia dikabulkan jua adanya. Jadi bila orang beramal kada tahu ilmu amalan yang diamalkannya itu, maka amalannya itu pertama ditolak, yang kedua kada diterima. Umpamanya hendak sembahyang, wajibnya belajar tentang ilmu sembahyang. Umpamanya hendak puasa, wajibnya belajar tentang ilmu puasa. Bila inya hendak berdagang, wajibnya belajar ilmu dagang. Bila inya naik haji, wajibnya belajar ilmu haji. Ya kah? Jangankan ilmu akhirat wajib, ilmu dunia pun juga wajib. Contohnya, nang kaya orang nih mencatok dauh, amun kadada ilmunya bisa tak catok dehi, ya kah? Mencatok dauh itu lah, berata tok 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 di atas dehi, ya kah? Amunnya orang berilmu pastinya mencatok bihiringnya kah? Nah, tok toknya kah lopot karena kan ilmu dunia gitu, apalagi ilmu akhirat. Kayak makan sate, amun kadada ilmunya rusak rakungan. Nah, sate itu ambil cocok rusak rakungannya kah? Amun orang berilmu memasukkannya, antupnya giginya, hanya rujutnya, tenang gilahnya, hanya keluar daging itu, ya kah? Nah, ilmu dunia aja amun kada tahu tak salah, apalagi ilmu akhirat. Nah, jadi wajib kita belajar, ya kah? Baik ilmu dunia atau ilmu akhirat. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Bila orang hendak tahu tentang ilmu akhirat, wajibnya belajar ilmu akhirat. Bila hendak tahu tentang dunia, wajibnya belajar tentang ilmu dunia. Bila hendak tahu kedua-duanya, dunia dan akhirat, wajibnya belajar tentang ilmu kedua-duanya. Nah, ya kah? Nah. Jadi setiap ilmu, setiap amalan yang akan kita amalkan, amun kadada ilmunya pasti kada diterima, artinya ditolak. Adapun dalil wujudnya segala apapun, adapun dalil wajibnya segala ilmu yang tersebut, yaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Di dalam satu riwayat, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Bila sampai waktu bisa berlakan langsung lah. Habis kira waktunya belum, karena talimpoknya lah. Artinya bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim, dan dalil bahwasanya bahwa Allah Jalla wa Azza ialah terdahulu wajibnya dari lain-lain ilmu. Nah, jadi wajib kita belajar pertama tentang mengenal Allah. Makanya belajar ilmu tauhid, sudah belajar ilmu tauhid, hanya belajar ilmu fikih. Sudah belajar ilmu fikih, hanya belajar tentang ilmu tasawuf. Yaitu dari kitab Zubat, awwal wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Artinya yang permulaan wajib atas menuntut, yaitu atas manusia, yaitu ma'rifatullah dengan yakin, dan dari kitab
khutbah lil Habib Tahir bin Husain. Fa'lamu ayyuhal ikhwan anna al-asla wal asasa huwa ma'rifatun lil 'ubudi qabla al-ibadati wa dzalika haqiqatun ma'na syahadati. Artinya, ketahui olehmu bahwa asal agama yaitu mengetahui Tuhan, mengetahui Allah yang disembah sebelum kita beribadat. Wajib kita mengenal Allah dulu, membuat ibadat padanya, dan adalah mengetahui itu hakikat makna kalimat syahadat. Jadi syahadat itu maknanya mengetahui tentang hakikat ibadah. Kita sembahyang menyembah siapa? Menyembah itu kah? Atau namanya sembahyang di muka Ka'bah? Apa menyembah Ka'bah kah? Kita sembahyang itu menyembah siapa? Menyembah Allah. Melihatlah kita lawan Allah. Ada melihatnya kah? Yang kita lihat apa? Yang kita lihat apa? Mun kada tahu kita kada sah sembahyang. Waktu kita sembahyang itu kita menyembah Allah. Kawala melihat Allah Ta'ala. Kada kalau lalu kita lihat tuh apanya? Apanya ya? Yakin apa? Nang kita lihat tuh adalah fi'lullah. Tahu artinya lah? Perbuatan Allah. Ketika kita mengangkat Allah, ingat, aku ini mengangkat tangan ini Allah nang mengawakan. Jika kada Allah, aku kada kawa mengangkat. Ya kah? Allahu Akbar. Ya kah? Lalu kita baca Auzubillah, Bismillahirrahmanirrahim. Waktu baca Bismillah, ingat, aku dalam hati panglah, jangan di mulut. Dalam hati aku kalau membaca Bismillah ini pertolongan Allah. Sampai waladdallin. Amin. Nah, terus waktu kita sembahyang tuh ingat terus Allah. Maka sembahyang kita akan sempurna. Tapi jarang kawa laki-laki lah mulai takbiratul ihram sampai salam, ingat terus lawan Allah Ta'ala. Kawalah. Pasti kena kawa deh. Ya Allah. Nah, itulah kita disuruh sembahyang berjamaah. Kenapa? Allah memandang dalam hati. Pertama yang dipandang Allah Ta'ala hati imam. Apakah ada khusyuk? Bila ada hati imam khusyuk, pandang makmum yang sebelah kanan, adakahnya khusyuk, ingat lawan Allah? Bila ada dua, yang kedua adalah ada dua sampai ke terakhir, mustahil ya kalau pasti ada kita ingat. Ya kalau pasti ada. Nah, lalu Allah memandang umpamanya ada di antara kita yang sembahyang ingat mulai takbiratul ihram Allahu Akbar, itu kan ingat lagi. Ada pulang yang seikutnya mulai membaca bismillah, membaca Fatihah, ingat Allah Ta'ala, itu kan ingat lagi pulang. Ada pulang waktu rukuk, ingat Allah Ta'ala, sudah itu kan ingat lagi pulang. Ada yang sujud sampai salam, ada seikung ingatnya. Nah, dikumpulkan yang ingat itu, lalu sembahyang kita diterima lantaran kita sembahyang berjamaah. Makanya kita disuruh sembahyang berjamaah supaya amal ibadah kita diterima. Jangan kulir, apalagi ini langgar kitanya ngarannya apa? Ustaz Bian, Jannatul Ma'wa. Adakah surga nang mengaran Jannatul Ma'wa? Faman khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ada kalau orang-orang di Allah Ta'ala khafa, takutan lawan Allah dan menahan hawa nafsu, orang itu bakal masuk ke dalam surga Jannatul Ma'wa.
Jadi waktu ulun masuk ke sini ulun itu langgar jannatul ma'wa, bah alhamdulillah sudah masuk ke dalam surga. Dan kita ini duduk di riyadatun min riyadatil jannah, satu kebun daripada kebun-kebun surga. Mudahan nih sampai ke mati menuntut ilmu ya lah. Mudahan ya kah jangan sampai ampih menuntut ilmu. Nah, ya kah? Ini surga jannatul ma'wa kada gegempangan deh. Nah, asa hendak ya kah? Di dalam surga itu apa yang kita kehendaki pasti ada. Cuman ada nang kadada. Apa yo? Ada di dalam surga itu nang kadada. Kenapa? Pertama adalah misi tidak. Kenapa? Karena di dalam surga kada pernah kita sakit harus apa lagi bira. Nah apa yang kita makan tuh semuanya menjadi paluh kita lebih harum daripada minyak harum misik. Nah itu kalau orang jika tidak bira lagi apalagi misik ya kan. Yang kedua kalau ada pesawat pun ada dalam surga pesawat habis rusak. Jadi bila kita nih di dalam surga, karena di dunia ini tak kumpul ya Allah, karena di dalam surga mah kita ingatan lawan si anu dia asa hendak hilang kau diingat waktunya tuh berpijam mata timbang berpijam langsung berada di muka surganya kawan kita tadi. Sekali kita buka kadida lagi assalamualaikum kadida. Kenapa? Karena di surga itu kadida lagi beribadat kadida khusus ganjaran orang-orang yang pernah beribadat kepada Allah. Di surga dapat pahalanya, jadi kadida lagi amal ibadat. Jadi babai dibuka, sekalinya melihatnya diisi bini 2100. Masya Allah, banyaknya diisi bini. Kayak apa lah? Kayak apa kita seikut aja di dunia ya lah. Sudah ya lah. Apalagi diisi bini 2100, Masya Allah. Mudahan kali kita dapat bini ya lah. Kayak apa? Amun bini kita nih masuk di dalam surga, bini kita itu buas pada bidadari. Maka bidadari itu kada pernah ujar orang pacah bujang lah. Pacah bujang kada pernah bujang baca tarusan di dalam Al-Quran wa ja'alnahunna abkara, kami jadikan bidadari itu bujang melelawasan berapa kali aja kita hendak mantap ya kah tatap kembali bujang. Mudahan kita masuk ke dalam surga ya lah, amin ya rabbal alamin. Habis kada waktunya. Jadi ini aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya, dan ulun minta halal dan ridha lawan pian. Kalau ada salah ambil 6 menit lagi. 6 menit. Sebelum kita akhiri, adakah pertanyaan-pertanyaan yang hendak ditanyakan? Ada? Adalah. Ada. Jangan sukar, jangan malu yalah. Malu bertanya sesat di jalan di luar hari ya. Adakah pertanyaan? Pun apanya? Iya, supaya terus ingat lawan Allah Ta'ala. Itu wajib ada ilmunya. Jadi supaya senantiasa kita ingat lawan Allah Ta'ala, pertama yang kita lihat yang paling nyaman sudah, yaitu perbuatan Allah. Jadi bila kita melihat kawan sedang berjalan, nah ingat tuh kawan berjalan pertolongan Allah. Lalu kembalikan dalam diri kita, aku kawan berjalan, ini adalah perbuatan Allah. Kau berpandir, alhamdulillah, ini adalah Allah yang mengawakan aku berpandir. Tadinya kita mendengar, alhamdulillah, tadinya kau mendengar, Allah Ta'ala yang mendengarkan. Ya. Senantiasa dalam hati ingat terus. Yang paling kada dalam hati kita ingat Allah. Atau Bu. Kalau ada nih orang yang hendak meninggal,
anak meninggal dahulunya kada kawa membaca la ilaha illallah nang kawainya hanya baca ah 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 itu jangan kita tagur bujur itu artinya Allah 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 nya banyak orang anak meninggal kada kawa membaca la ilaha tapi nang kawa itunya ingat lawan Allah. Jadi di hati kita kawa mengingat lawan Allah. Allah, Allah. Jangan aluh gitu. Itu ingat aluh. Gitu. Jadi Allah tahu hu yang kita ingat. Udah, makanya kan kita itu zikir itu ada dua. Ada zikir bil lisan, ada zikir bil qalbi. Ada zikir bil lisan dengan lidah. Itu la ilaha illallah, illallah. Atau Allah ya kah? Adapun dalam hati ya tadi Pak di hati lain nang hak kecil lain kita itu orang kenyamanannya kah itu orang kenyamanan jadi nah itu kalau kita mengingat insyaallah mudah-mudahan naik pun itu nyaman bila kawa kita mengamalkan Allah di hati, insya Allah penyakit apa aja seperti penyakit apa mah atau penyakit apa aja pokoknya dalam hati penyakit nang ria ujub segala macam-macam tuh kalau kita kawa Allah di hati insya Allah penyakit itu hilang beritaan insya Allah udah nanya lah kira-kira habis kah belum masih ada pertanyaan lagi ada habis sudah ada pertanyaan Ustaz Subian ada tanya tidak insyaallah minggu depan kita akan membicarakan masalah kurban insyaallah minggu kainah kurban jadi napa-napa kewajiban kita melaksanakan kurban maka insyaallah minggu kainah mak hari raya ini para dah ini hidup berapa hari dah sebulanan lagi boleh lebih sebulan lagi insyaallah. Wah. Ada pertanyaan? Tidak? Sudah? Yes, ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan diberikan Allah Ta'ala ilmu yang bermanfaat. Ulun, minta maaf, minta halal, minta ridha, dan sebarataan. Ala hazimiyah, wa kullu niyatin salihah, wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu bika min hawli ahli an-nar. Allahumma astur 'uyubana, Allahumma astur 'uyubana, Allahumma astur 'uyubana. وعيوب معلم عنا ولا تذهب بركات وعلوم عنا اللهم ارزقنا الإخلاص اللهم ارزقنا الإخلاص اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع التعب برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنا وإياكم ولا حول ولا قوة إلا بالله.
واصلح لنا ديننا الذي يسر بنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واتبع خير زيادة لنا من كل خير مما تعلمنا من كل شر اللهم إنا نسألك الخير والخيرات والخيرات والمساكين اللهم رد بنا سنتنا منا غير مقبولين اللهم اغفر لنا وخير وخيرات ومولئك منا وخير عليك اللهم لا تتبشنا كذاب ولا تبارك وكذاب ولا تتأمن بين الأعداء يا مقلب قلوب قلوبنا لا تزغ يا قيوم برحمتك نستغيث يا ولي الإثناء واصرف عنا السوء اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا كريم.